Wel, mae'n dechrau oeri fan hyn ym Mhabell y Ceffylau, ond mae Heledd y Finnau yn gwylio'r adran B y Merlod Cymreig ar dosbarthu Eboles neu Adfarch sydd gyda ni fan hyn, a dipyn yn cystadlu. Os ma fe, odi mae'n oer ond mae'n colonnau'n gynnes. Ar hyn o bryd? Ar hyn o bryd. A'r gystadleuaeth hefyd, mae yna dipyn yn y dosbarth yma, rhyw 20 wy'n credu i gyd, o flaen y beirniad sy'n yn y canol fyny, yn y glas, sef Beate Reipen. Yn wreiddiol o'r Almaen, a buodd hi yn treulio cyfnod yn Llandysul. Ac cym dychwelyd yn ôl i'w chartre yn yr Almaen, ond braf gweld hi nôl eto yn derbyn y gwahoddiad i fod yn feirniad yr adran B fan hyn yn y Ffair Ea. Wel, ambell un dda yn y dosbarth yma, mae'r safon yn dda ac mae'n braf cael gweld gymaint o'r ebolesu yn yr adfarch yma yn cystadlu. Ac o ran sefyllfa yr adran B, fe welon ni gynnau yr adran A yn hynod o boblogaidd, niferoedd uchel iawn yn y dosbarthiadau. Beth am sefyllfa yr adran B? Mae'r adran B erbyn hyn wedi cael ei gosod ar rhestr y bridiau prin yn y Deyrnas Unedig, ond bod yna, am be maen nhw'n wneud, ydy edrych ar y niferoedd sy'n cael ei magu bob blwyddyn, ac maen nhw'n lleihau rhyw chydig, felly mae'r bwrdd wedyn yn rhoi mwy o sylw wedyn i'n adran B, ond mae'n rhaid chi gofio bod yna llwythi a niferoedd enfawr ar y cyfandir o'r adran B ac hefyd yn Awstralia. A mae fel ar ôl y cyhoeddus yna efo'r adran B, fel mae rhyw adgyfodiad wedi bod, mae'r sioe eto'n brysur a fel pobl wedi dod at ei gilydd mewn ffordd i wneud yn siŵr bod yna dipyn o sylw iddyn nhw. Un o'r ebolesu neu'r adfarch wedi cael tro bach fyny a cwmpo, ond mae pob peth yn iawn. Os ydych chi'n clywed yr dorf yn ochneidio chydig bach. Ond ie, difyr clywed bod na atgyfodiad mewn ffordd gyda'r adran B, a fel y ti'n gweld, mae yna bobl yn dod at ei gilydd pan mae yna rhyw fath o negyddiaeth falle o gwmpas. Ie, yn bendant. Dwi'n meddwl bod, a dyna sy'n braf am bobl hefyd, bod nhw wedi dod at ei gilydd. Ac dwi'n sicr wedi gweld mwy yn cystadlu yn lleol yn yr ysbryddiadau adran B nas wedi bod ers sawl flwyddyn. So mae'n debyg bod nhw'n, oeddech chi'n dweud, ar ryw cais mewn ffordd wan i wneud yn siŵr bod yr adran B yn dod nôl. Ie. Ac yn ddiddorol bod nhw yn fwy poblogaidd dramor na fan hyn gytre adran B rhan o'r Gwlad Cymraeg. Yn bendant, so dwi'n meddwl bod achos dros y blynydde maen nhw wedi ffitio briff ar y cyfandir, maen nhw'n gwneud lot efo'r ceffylau chwaraeon, ac maen nhw'n addas iawn ar gyfer magu ceffylau chwaraeon a llai o maint wedyn allan ar y cyfandir. Ac mae lot o'r brydwyr o'r cyfandir, maen nhw'n fanatics anaracs mewn ffordd, yn licio'r magu wrth ei boddau. Ac hefyd, fe oedd lot o bobl o Gymru yn symud allan i Australia, ac yn mynd a brydiau anifeiliaid nhw hefo nhw. Mae hynny wedi gwneud creu argraff mawr yn Australia. Lot wedi cael ei allforio dros y blynydde. Ac os ewch chi beth i Australia i weld un o'r sioeau Ceffylau Cymreig, mae'r adran B werth i weld allan yna. Enwedig yn ardal Victoria, yn yr ardal yna. Wel, mae werth i gweld fan hyn heddi eto. Fairywood Lucy o'n blaen ni fan hyn. Allan o'r march leithil mustard seed a'r gaseg Fairywood siriol. A mae gweud fan hyn bod i am werth. Wel, mae ambell un, chi weld, mae'n nodyn yn lot ar lot nhw i ddeud os ydyn nhw ar werth y peidio. Felly, fi yna rhai bobl fel oedd ni'n deud yn gynharach yn eistedd fan hyn yn edrych o ffansio rhywbeth a gweld nhw bod ar werth a falle yn neud yn ymholi wedyn i weld os fedrwn nhw prynu. Mae'n edrych ar y ddwy sydd wedi cael ei magu yn yr Alban. Ti'n credu ddaw'r hat bant cyn hir? Dwi'n yn siŵr mae yna rhyw bendroni i fod rhwngthyn nhw. Mae'n edrych ar y ddwy ohonyn nhw. A fi'n siŵr bod yn amser eitha pryderus i Will Perrins a Shelley Dobbs sydd yn gobeithio creu argraff ar y beirniad Beate Reipen. Ac yn neud pob peth o fewn i gallu i sicrhau bod nhw'n aros yn y safle. Dwi'n meddwl bod hi'n mynd i newid y ddau gyntaf. Mae wedi. Na. Wedi ar ei ochr. Mae nhw hared yn ei David.
gwrs, y ddwy yma wedi cael ei magu yn eitha agos. Mae e'n newid nhw, dydi? Os, mae'n newid. Wel, mae'n dangos yn dwi. Dwi ddim ar ben nes yr eiliad ola nes bod yr het yn cael ei ddiosg. Wel, dyna ni, y penderfyniad wedi wneud. Waxwing Party Personality, Jan Jacema. A felly mae gen i penderfyniad y beirniad. Ac i ddangos gen Shelley Dobbs, sydd yn ennill y dosbarth yma i'r Eboles neu Adfarch yn yr adran ba. The filly or gelding foal, and the win goes to number 2234, Jan Jukema's Waxwing Party Personality, handled by Shelley Dobbs. The second place goes to number 2245. Yn yr ail safle, Perrins, Waxwing Starlight. Third place, number 2228. A'r trydydd, Cadlan Valley Barbie Doll yn eiddo I Hywel ag Yvonne Davies. Sarah Hartland's Apple Meadows Pretty Polly. Fifth place goes to number 2242, Llanarth Studs, Llanarth Precious. And the sixth place to number 2224, John Axon's Cadlan Valley Miss Tinkerbell. Shelley, that was nerve-biting stuff for all of us. I wasn't expecting that at all. Well, this is a lovely-looking filly, and I happened to speak to Tom Best a little while ago, one of the breeders, and he said he got a very special filly out of Miss Prim. Yeah, that's this one. She wasn't made public, but he offered her to us, well, to her owner, Jan Jukema, from the Netherlands. And it was a no-brainer, really. She's absolutely gorgeous, and everything he said about her is exactly right. Well, she's got a bright future ahead of her, and congratulations, she looks lovely. Thank you very much. Well done. Oedd na adfi? Ond y lle wedi dosbarth I ddau. Ie, Please put your hands together for the winner of this class. A'r Eboles ddath yn fuddigol yn y dosbarth i'r Ebolesi neu'r Adfarch gyda'r adran B, y Merlod Cymreig. Waxwing Party Personality yn mynd â hi. Llon gyfarched mowr iawn I Jan Jukema y perchenog a Shelley Dobbs wrth I bodd yn dangos ar I gorau. Handled by Nicole Wayman. And third place, 2228, Howell and Yvonne Davies's Cadlan Valley Barbie Doll, handled by Hayley Grota.